Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 10, a neu 7 pan 15 ciang. Na paina peuh uh ah vantung ki-ukna hong nai ta hi, ci-in thu va hilh un. Cinate damsak unla, misite thokiksak un. Miphakte damsiangsak unla, dawi gilote va hawlkhia un. Note in man pia loin na ngah uh mah bangun man sang loin va pia un. Na sumbawm uh ah kham ahi a, ngun ahi a, sumsan ahi zongin na vom kei un. Na khualzinna uh ah na zat dingun thungip ahi a, puansilh nih ahi zongin keng kei unla, khedap le ciangkhut zong na keng kei un. Bang hang hiam cih leh nasemte in amau a khop a ngah ding uh a kilawm ahi hi. Khuapi ahi a, khuaneu ahi zongin, khua khat peuhpeuh ah na lut uh ciangin, tua khua sungah zin tun nading a kilawm mi zong unla, mundangah na zinkhiat matengun tua inn mah ah na taam un. Tua inn sungah na lut uh ciangin hopih-in thupha na pia un. Tua inn ah thupha a tung dingin a kilawm leh na piak uh thupha amaute tungah kip ding a, a kilawm kei leh tua thupha note tungah hong kileh kik ding hi. Note hong sang lo, na thu uh a ngai nuam lo khua le innte na nusiat uh ciangin, na khepek uh a a baang leivuite na sinkhiat un. A man takpi kong genin ah, thukhen ni ciangin Sodom le Gomorrah khuate thuakna sangin tua khuamite thuakna nasia zaw ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.